Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingyar nojuwan báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya onorár Rohingyar, fura Rohingyar miyónti, Rohingyar pablik hísabe házir óiyi, kissú Rohingyar sosiyal midiyar hálot ókkol dekíyore, Arkanor mamala dekíyore, onorár miyóntu pablik aniloi kissú mocora dibolla buli aiccí mor báiyain ókkol. Onorá kilip ekkána lamba óileyo onorá fúniba buli acá gorír. Aziya 17 Agost. Toi añár mocora óibo de kiyán hoilé, foóila cúrur mazé alhamdulillah, hóraf ók, gom ók, añárar muhájer kemor mazé, muhájer kemoré cánti goríbolla, muhájer kemor mazé dhahañti ór, nicá besá kinor, kinnik gorér, Rohingya koume Rohingya koumoré zulum gorér, fítina fosad becá bicí gorér, tabbé gorér, hás gorí Mog bagi loi tabbé gorér, militari gorment loi tabbé gorér, Bangladec sorkar loi tabbé gorér. Iín beggún fúraibolla buli Rohingya fura kemor mazé baáre asé de ektivist ziín asé, iín loi uda mili zuliyóre uggúa komiti cókolor mazé fañssúa murubbi baiccé de yían sosiyal midiyar mazé uri aiccí. Alhamdulillah, ei murubbi ókkol, ziín fañssúa murubbi tuillé, héçe bútore uggúa añárar Rohingya bóin ó asé, ar fañssúa murubbir, sairgúa murubbir nam añár muké kiyólla hoitám, fura Rohingya koumor sosiyal midiyar báiyain ókkolé sinó, tará giyé goi de aijja 8 bosóror mazé, e muhájer kemor mazé Rohingya koumoré bálai hoddúr goijjé, burai hoddúr goijjé, onorá beggúne hoói faro, onorá añára pablik báiyain ókkolé beggúne zani. Toi lekin bút goríyoré, elekcon goríyoré, ettefakor sáte fañssúa murubbi tuillé buli hoói, Rohingya koumor kemor mazé cánti aníbolla, Rohingya koumor hók loibolla, tabbé dalal ókkolóre dóribolla, ki nam buli hoó, dhahañt ókkolóre dóribolla, kemor mazé cánti dibolla, Rohingya koumor hók faibolla, e murubbi iín baiccé de yían dekíyoré, fúniyoré, añáráttu kúci laiggé, alhamdulillah. Lekin acá gorír, incáallah, age ziín e murubbi ókkolé duniya fán fán Rohingya koumoré golti gorí, golti goilleyó, Rohingya koumoré duk dileyó, lekin ehón incáallah gom óibo buli acá gorír. Onorá añára beggúne dua goríyum. Híyar baade militari gormente 3 mac thaim diyé, 90 din. 3 macor bútore Arkanoré bagir átottú wapes loi felibo buli hoói, endilla Bormar gormente ziyán ekkán duniyar miyóntu diklear goijjé, hé hísafe añára Arkanor mazé ehón becá bicí larái ókkol solér, hóbor ókkol onorá añára beggúne fúnir. Toi yar baade fúañti fúañti ziyán ekkán 2024 or mazé añárar Busidongor Hoiyasirir mazé ziín añárar maa bóinain ókkol, bura buri ókkol, 600, 700 cólloti cóhid gorí féille Mog bagiye. Yián de asé 2025 or mazé sabut loi, dolil loi, duniyar mazé, adalotor mazé uçí aiccí de yián Bormar military government, zibá Min Aung Hlaing or hotá hoiyá zimmadar asé, zibá Zomato asé, íte yó tarík loi, din loi, thaim loi, honthayor mazé 600, 700 cólloti Hoiyasirir mazé Ruáingga ókkolóre furat di féille, mari féille, endilla sabut loi, dolil loi, Bormar hotá hoiyá, Min Aung Hlaing or hotá hoiyá zimmadar Zomato ye de asé saf sutura gorí duniyar midiyare mataiyóre hoói diyé de yiáno asé. Fúañti fúañti Agost macor mazé añára Mongdur mazé hoiyé zibarar fisóttu doriyar soror mazé Mongdur mazé zulum goródde, zulumoré bordac gorí nofarí, Bangladec faraibólla buli, sára loibólla buli, no turíbolla buli doriya hañsa giyé de, héçe yó 200, 400, 500 loti Ruáingar maa bóinain ókkol, Ruáinga bura buri, murubbi ókkolóre mari féille de yián, iín beggúnoré de asé, Zomato ye de asé, duniyar miyonttu elan goijjé. E hotá uán hoitó saidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, aziya Ruáinga koumor bisar añárar zindigir mazé duniyaiye dóijje diyó no dekí, duniyaiye goijjé diyó no dekí, ICC hoóde iín ki, iíno hoói no fari, ICJ hoóde iín ki, iíno hoói no fari, R2B hoóde, fact finding mission hoóde, UN hoóde, UN Assembly hoóde, iín social media niyolonor zoriya onorá añára fura pablike e Ruáingar mamala héçe sabut loi dolil loi uiththé de hétolla añára pablik báiyain ókkole zanni di. Toi yiánor uore de asé, ehón Bormar military hoódde Ruáingare Moge maijjé de, Mog bagiye, Mog bagiye hoódde Bormar military ye maijjé de Ruáinga koumore, zunusai Ruáinga koumore Bormar military Min Aung Hlaing e goijjé de. Min Aung Hlaing e hoódde ki Mog bagiye goijjé de. Mutamuti ekkán tará tarár bútore télateli diyóre, sabut loi, dolil loi, duniyai de asé attú atta loi, ki nam bori hoó, sabut faiyé de yián beca beci bála óiye. Tóile Bormaye hoitó sádde ki, duniyar adalotor mazé Bormare nafa diyóre loi zar héen hoilé, Bormaye hoódde, more kiyólla loi zaiti, Ruáingare hone zunusai goijjé de, híin fúañti loi za foribó héen hoiyóre, Mogor yó de asé, Mog bagir gurufór yó de asé, zunusaitor kesor mazé fúañti Bormaye loi zaibólla buli sabut dolil loiyóre de asé tuli diyé. Tóile ek lombor guruf Ruáinga koumore zunusai goijjé de íba Borma, Bormar military. Dui lombor guruf Ruáinga koumore 2024 or mazé zunusai goijjé de Hoiyasiri baade Mongdu Busidongor mazé íba de asé Mog bagi. Tóile dunuwa de asé duniyar adalotor mazé hámaha ura foribó. Toi híyar baade Bormaye, Bormar military ye, Mog bagiye tin lombor guruf uggúa no dóribo né? Tin lombor guruf íba honnúa Ruáinga koumor bútore dalali gorí, tabbe gorí, Borma loi tabbe gorí, Mog bagi loi tabbe gorí, Ruáinga koumore 2012, 2017, 2024 ot Mogore solla di Borma loi mili mara baiyé de Ruáingare, endilla tin gurufor, tin lombor gurufor manúic hodún táibo wala, incáallah. Íba Ruáingar bútotti óibo hámaha. Kiyólla zetará Aziya duniyar baáre Rohingya kumolla ham gorér buli hoi, Mog loiyó tabbek wala, Borma loiyó tabbek, Mog bagi loiyó tabbek wala, Bormar militari loiyó tabbek wala, endilla tabber hándan ziín asé, mafiya hándan ziín asé, ki nam buli hoó, dalal hándan ziín asé, tabber hándan ziín asé, incáallah iínoré yó e Mog adde, Mog bagi loi, Bormar militarir, ki nam buli hoó, junisaitor, ki nam buli hoó, Min Aung Hlaingor guruf loi, Mog bagir guruf loi, e tin lombor, e Rohingya kumor munafek adde mafiyaré yó fúañti adalotot tulibó de yián, añárattú pablik hísafe hókkor uore dahá zar incáallah. Ó báiyain ókkol, Rohingya kum iín mozolum, iín mozolum, iínolla Allah asé. Aijja 1982 lóti onorá Rohingya kumor ham gorér buli hoi hoi, Rohingya kumoré duhá dite, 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 dite onorá ki raikkó? Incáallah, háñcor sóile bácibou, kurár sóile dufi zaibói. Hala honnúa, dóla honnúa. Incáallah, 2025-or bútore akkonte foóiyoré sábulloi dolil aibó de yián acá gorá zar. Añára Rohingya pablik hísabe añára nozaní, Borma loi miliyóre 2012-r mazé Rohingyar hon dalale, hon mafiya gurufe Rohingyare junisait gorá báiye, Bormare rasta dahá báiye, Bormare solla mocára diya báiye, uottí Rohingyar hotá hoór. Baade 2024-or mazé hon mafiya guruf Rohingyar bútottu hon dalal tabbíye, Mog bagire mocára diyóre Rohingya kumoré junisait gorá báiye, añára tohón aijjó nodekír. Mor hálote hoói faridde, kissú kissú Rohingyar ektivist ókkole, Rohingyar larái goríya fatire, Rohingya hók tuadde, Rohingya dimand gorédde ítarare terrorist buli hoói duccúni ehón foijjonto gorér. Iín tóile Mog bagi loiyó, ítara Mogottú yó hók mage, Mog bagi loi mili táibo hoó, táite Borma loi mili táibo hoó, manúic iínoré añárattú biccác nolager. Incáallah, incáallah, yá Allah, Allah dure no. Mor hala fati honnúa, dóla fati honnúa, Allah tui sabut gorí de. Ziín Rohingya kumoré zulum goijjé, Rohingya kum boniyoré munafiki goijjé, Rohingya kum loi goddari goijjé, Rohingya kumor hók ókkol háiye, yá Allah, iínoré de asé ki nam buli hoó, zedúne háiye, ze gurufe háibo hók, Allah taala híinoré ki nam buli hoó, Mog bagi adde Borma zendilla duniyar miyónti zalem boni giyói, junisaitor girós boni giyói, e manúic iíno Rohingya kumoré 1982 lóti aijja foijjonto zedún Rohingya kumoré duk diyé, ki sóiyi loi duk diyé, ki buzi duk diyé, ki duccúni gorí duk diyé, ki tará fet basaibálla duk diyé, naki tará izzotolla duk diyé, Rohingya kumoré hótom goijjé, Allah ítararé sáza de. Mog bagi adde Bormar militari gorment zendilla junisaitor asami sábulloi dolil loi tará tarár bútottu ettefak adde ettehad noóiyoré sábulloi dolil loi duniyar miyóntu aigiyói. Incáallah, e duní gurufe yó Rohingya kumor mafiya ókkol, Rohingya kumoré duk di de endilla manúic, Rohingya kumoré luksán goijjé de endilla manúic, Rohingya kumoré de asé borbad di de endilla maincóre yó ze fori hoibók, incáallah taráre yó loi zaiyóre, ICC-r andare loi zai, ICC-r andare loi zai, incáallah sázaye moot dibou buli acá gorír. Fura Rohingya pablik báiyain ókkol, beggúne dua goró, e Rohingya mozolum, e Rohingya mozolum, Rohingyatte Allah ó asé de. Rohingyare suf bandiyóre, 1980 lóti aijja foijjonto ki goijjé, zar zar gán tete báfi so, zar zar fátir gún tete antas goró, zar zar fásala tete goró, ar zonottú buzá dibolla, pablik hísabe buzá dibolla ar honó zorurot no. Pablike bout buzá diyé. Yar baade arekbar debol hoóir, ze manúic murubbi ún kemor mazé baiccé, ó murubbi fañssúa, sairgúa añárar murubbir nam nodórir, ki nam buli hoó, areggúa añárar bóin buli hoór, fañssúa murubbiré baiccé, Allar waste onorá giyói de thaimor mazé becá bicí Rohingya kumoré zulum goijjó. Hókkani Robbani kumoré becá bicí zulum goijjó. Ódor fara zulum goijjó. Mohor ehónor thaim 2000 ki nam buli hoó, 25 Agost macor 16 tarikká onorá Rohingyar kumor miyónti búl loiyóre elekcon gorí, ki nam buli hoó, fañs zon murubbi aiccé buli hoór, namoré diklear goijjó, bála ói zagói. Allaye onoráre hedayot douk, cúndor gorí ham goró Rohingya kumor hókolla. Eçé bútore zodi beimani goró, munafiki goró, Allah taalar gozob onorár gaar uore yó forok. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pablik aní loiyóre e mocuwara wán di báiye.